Краснодарехь кхаарин бус герз деттар бахьана дахаран хьелашца доьзна дара-дацара эккхар дара аьлла, хаам бина шен сайта тӀехь цу гӀалин мэрино. Кхаарин бус марсхьокху беттан 20-чохь Краснодарера цхьана урамехь вовшийн герзаш диттина шина тобано. Верриг цу хиламехь дакъа лаьцна маса стаг ву цкъачунна дуьйцуш дац низамаш лардечу органаша. Толлуш ду бехктакхаман гӀуллакх. ТАСС агенталло бинчу хаамца лаьцна ву виъ стаг. Дагестанан, Нохчийчоьнан бахархой. Мэрино бакъдина герзаш деттарехь Дагестанера схьаваьлла 27 шо долу стаг вийна хилар. Краснодаран махкахь волчу Дагестанан векало Нурудинов Мухьаммада билгалдаккхарехь, социал машанашкахь къаьмнашна юкъахь дов даьлла бохуш дӀахьедарш дар бух боцуш ду. Йозуш йоцу пачхьалкх хилар дӀакхайкхийначу Къилберчу ХӀирийчоьнан милицин белхалоша лаьцна Нохчийчуьра ялх вахархо. Меттигера чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло бинчу хаамца, низамаш лардечу органийн белхалойн тидам тӀебахийтина хилла цара шайн леларца. Дийцарехь, кехаташ толлучу хенахь нохчаша дуьхьало йина милцошна. И бахьана долуш царна дуьхьал долийна бехктакхаман гӀуллакх Ӏедалан векалшна ницкъ барна. Гергарчу хенахь кхело луьстур ду лаьцна болу нохчий Оьрсийчу дӀахьажорах лаьцна хаттар. Криминалан гонашкахь дош лелаш хилла, Ӏандик Массиевский цӀарца вевзаш волу 46 шо долу Арутюнян Андроник вийнарг ву Соьлжа-ГӀалан 32 шо долу вахархо. Цунах лаьцна хаам бина Элмойчоьнан талламан комитето. Дийцарехь, и стаг Элмочу веана хилла мангал беттан 25-чохь, ткъа товбеца беттан 3-чохь Нью-Йорк цӀе йолчу Ереванан административан кӀоштахь цо доьазза тапча тоьхна вийна низамехь къу олу криминалан авторитет Арутюнян Андроник. Хьалхо Элмойчоьнан полицин хьаькамо Осипян Валерийс хаам бира, Арутюнян цхьаммо леррина вейтина ву аьлла. Иза вийначунна гӀо дарна полицино лаьцна ву 50 шо долу Ереванан вахархо.